Amena. Proszę. Tak, świetnie. Aleś mi się załatwiła. Oddaj mi się. No teraz do prania musi iść. Proszę. A może już? Ty! Proszę. Oj, ciuciu. Proszę. No, ślicznie. Ja też jestem. Robię zjemy w domu. A widziałem takie reklamy w telewizji o lokatach rosnących. Mówią w nich, że jeżeli się potrzeba pieniądze, to dostanie się 7%. A tak naprawdę to ile można zarobić? No przecież ci mówię, że 7%. A weźmiesz tą butelkę? Nie pamiętam. To jest reklama.